I doi agnui a rivarin a Sodome sul imbrunî, e Lot al jere sentât su la puarte de citât. A pene che ju viodè, Lot al jevà sù e ur lè incuintri, e si butà cu la muse par tiere. Ur disè: Us prei, parons, vignît a passâ la gnot e a lavâsi i pîts là di me, e doman a buinore o larês pal vuestri distin. Ma lôr i rispuinderin: No, o passarìn la gnot su la place. Alore lui ju sfuarçà fin che a lerin cun lui e a jentrarin in cjase sô. Ur preparà di cene, ur fasè cuei pan cence levan e a mangjarin. No jerin ancjemò lâts a durmî che i oms de citât, la int di Sodome, dai zovins sù sù fin tai vielis, dut il popul, cence gjavânt intun, a cerclarin la cjase. A clamarin Lot e i diserin: Indulà sono i oms che a son vignûts usgnot culì di te? Meninu sai fûr, che o vin voie di cognossiju. Lot al vignì fûr sul antîl e, sierade la puarte daûr di se, ur disè: Us prei, fradis miei, no steit a fâ chel tant. Sintîtmo, jo o ai dôs fîs che no àn ancjemò cognossût om. Us sês doi, faseiur ce che us pâr, ma chescj oms no steit a tocjâju, parcè che a son vignûts a cirî sotet in cjase mê. Chei altris a berlarin: Cessiti, viodeilu alì, al è rivât dal forest e cumò al prantidarès di fâ di judiç. Po ben, cumò ti fasarìn a ti piês che no a lôr. Lu incjantonarin, lui, Lot, e si svicinarin par butâ jù la puarte. Ma i oms a slungjarin i braçs, a tirarin drenti Lot in cjase e a inclostrarin la puarte. Chei che a jerin fûr po a jucearin di fâur viodi lis tarlupulis, dal plui piçul al plui grant, in mût che no rivarin a cjatâ la puarte. I diserin i oms a Lot: Âstu ancjemò cualchidun culì? Tiei fîs, tos fîs, dute la tô parintât che tu âs in citât. Mene fûr ducj di chi. Nô o stin par disfâ chest lûc, parcè che il berli che al rive fin al Signôr cuintri di lôr al è masse grant, e il Signôr nus à mandâts a fâju fûr. Lot al lè a visâ i zinars deventâts che a vevin di cjoli i sos fîs. Svelts, dissal, bandonait chest paîs, parcè che Diu al sta par fiscâ la citât. Ma i zinars deventâts a croderin che al disès par ridi. Sul cricâ dal dì, i agnui a pocarin Lot disint: Sù po, cjape sù la tô femine e lis tôs dôs fîs che a son cun te, se no tu ûs restâ sot ancje tu tal cjastic de citât. E par vie che no si decideve, i oms lu cjaparin par man, e insiemi cu li sô femine e cu lis sôs fîs, pal bon cûr che il Signôr al veve vût par lui, lu faserin jessi e lu compagnarin fûr de citât. Intant che lu menavin fûr, un al disè: Scjampe, che culì tu rischiis la vite. No sta mai voltâti indaûr e no sta fermâti inte valade, scjampe su la mont, che se no tu restis sot. Lot ur rispuindè: Ti prei di no, paron. Tu âs vût a grât il to famei e tu âs mostrât il to bon cûr tai miei confronts, salvantmi la vite. Dome che jo no rivarai a scjampâ fin su la mont, prime che al capiti il flagel, e alore o restarai sot ancje jo. Ve, cheste citât, che e je a un salt di chi par metimi a salvament, e je une robe di nuie. Lassimi scjampâ alì, no ise une robe di nuie, che o puedi salvâmi. I rispuindè: Ti fâs ancjemò cheste gracie, di sparagnâ la citât che tu tu fevelis. Spessee, va jù svelt e salviti, che no pues fâ nuie fintremai che no tu sês rivât là jù. Al è par chel che a àn metût a la citât il non di Zoar. Juste cuant che al jevave il soreli su la tiere e che Lot al steve jentrant a Zoar, il Signôr al fasè plovi dal cîl sore di Sodome e di Gomore solfar e fûc che al saltave fûr dal Signôr. Al salvotà di fonde fûr chestis citâts e dute la valade, cun dute la int des citâts e lis plantis. Ma la femine di Lot si voltà indaûr a cjalâ e e deventà une colone di sâl. Jevât denant dì, Abram al rivà tal puest che si jere fermât devant dal Signôr e al cjalà jù de bande di Sodome e Gomore e di dute la valade, e al viodè une fumarisse che e vignive sù de tiere, compagn che e fos stade une fornâs. Cussì, cuant che Diu al splantà lis citâts de valade, si visà di Abram e al salvà Lot dal flagjel, cuant che al voltà di font de fûr lis citâts, là che al jere a stâ Lot. Lot al partì di Zoar e al lè a stâ su la mont cu lis dôs fiis, parcè che no si sintive sigûr a Zoar. Si sistemà intun landri, lui e lis dôs fiis. La plui grande i disè a la seconde: Nestri pari al è in là cui agns, e chi no 'nd è oms di podê lâ cun lôr come che a fasin ducj. Anìn, din di bevi a nestri pari, e po lin a durmî cun lui, cussì o varìn une semence a mancul di nestri pari. E ta chê sere stesse i derin di bevi vin a lôr pari, e la plui grande si distirà dapruf di so pari, che no si inacuarzè di nuie, ni cuant che jê e lè a durmî, ni cuant che jê e tornà a jevâ. Tal indoman, la plui grande i disè a la seconde: Usgnot passade o ai durmît cun gno pari, fasìnlu bevi ancje usgnot, e tu vâs a durmî tu cun lui, e cussì ancje nô o varìn une samence midiant di nestri pari. E i faserin bevi vin a lôr pari ancje chê sere, e la plui zovine si distirà dongje di lui, che no si inacuarzè ni cuant che jê e lè a durmî, ni cuant che e jevà. Lis dôs fiis di Lot a cjaparin sù di lôr pari. La prime e parturì un frut e i metè non Moab, che al sarès il pari dai Moabits in dì di vuê. Ancje la seconde e parturì un frut e i metè non Ben-Amì, che al sarès il pari dai fîs di Amon in dì di vuê.